Sebagai seorang karyawan, aku tuh udah dikejar banget sama yang namanya deadline, guys. Mana ini tuh harus banget selesai minggu ini. Duh, tenggorokan udah mulai gatal dan juga nafasku udah nggak nyaman banget nih. Kayaknya aku butuh sesuatu deh. Untungnya aku tuh punya madu gurafit yang bisa meredakan batuk dan juga melegakan pernapasan, guys. Suara balik kerjanya lancar deh. Target aman dan kerjaan kelar sesuai plan. Madu gurafit, redakan batuk, legakan nafas, bisa dibeli di apotik, toko herbal, atau klik di keranjang kuning aku ya.